Kedam tang jakhong achiklo ni phai krenar kep arni pendet piangkang ke-ongdung a hormu hortar anam kapar lupon along GST ahin pensitame Puthot kepar lupon thu. Prime Minister Narendra Modi kachari BJP a sarkar apha nangli ko anlo ningka chethe dampo. BJP a songja tu rong robalong kebang rajchari amai long vote epaga pharman rongso rong bolalong anang kahumre hut koson alam lo nang ke thantekang. Nangli tumang bong pen ke-ongdung a korte la pen injir non puta nindu iklang tahai. Athe Bharatiya Janata Party atumke kiduk ke lak ke boyde arada phan kangthura song. Labang solam karjulong pen ko an lo ning cheparong. Bonta labang solam ko an ahok ma abangki kidam tang jakhong ni phai frenar ke pen amasi ang theklang. Ke-ongdung a hormu hortar anam ki so pen rat ki nam ke pangcheng pon thunang lake piniar ni pen hello. Modi sarkar pen kedeng pontu abirta tengke packaging mate ke bor pen nangka salono hormua sondo an phan pho anam GST pe bat ponlo. Ke-ongdung ason GST ke pathik pontu atengke phan pho pen phan krehini anparta phan krenar kepan kapar luponlo. Packaging pen kapale ason ata sang kijunalang doi muri lassi pijualang soyabin motor noklang hahuya son GST anam pathik tanglo. La ana son chot kalisi LED light lem hahuya son anta anam ki so pensi iritum chunam nanglo. Sika suri isi pen athak anam ke pathik pon tang hotel aphanta good and service tax along anam pathik ponlo. La anchot kali buttermilk package blade KC pencil sharpener solar water heater anparta tinalang pongpen ke thap alang okhai hui anta GST sonse adlo. Bengalong pen checkbook jongsi nangli ki humji pulote anama phrang ko an manangli ki pinang hala sopenabat atangkasi non Puthot nangli pinang po. Checkbook a pharman phan krenar kep GST parlo ponlo. Karbianglong live pen kapachetak pon lahai hui a hormu hortar anam ki sopen nangli ka chu nam nang lake jakhonga chiklo ni phai krenar kep pen hello. Bangso puthak GST council a hin pen deng pon tanglo. Bangso teng pen jongsi langdam lo pulote ke boyde arada phan kangthur pon vek ji alam chaka teng pen kali binong lo. National Desk Report, Karbianglong Live.